Собрались на митинг перед посольством, перед бандпритоном «Россия», перед посольством. Ой. ГӀаскхи кхера хӀумаш яц шуна, 2 копейка мах болуш хӀумаш эхь ду шуна царех кхерар. Кхера ца кхоьруш сага а вац, амма царех кхерар эхь ду шуна. Самый подлый, дуьнен чохь нохчийн къоман хиллачу юкъе. Самый подлый. Чу веана чохь хӀусамехь ваха а веш, яа а юуш, мала а молуш. Юханехь цунна молха а ма лина. Мел мух валахь баххалц, бусалба ма ву и, Дала геч дойла цунна. Дала ша вирзина, Дала декъал йойла цунна вирзина. Тахана вай нохчий, ма, вообще нохчий халкъехь хилла йолуш подлый убийство ю. Тахана окху метте мохь тоха лаьа волу нохчий суна ца хаьа шуна, шу муха бусалба нах ду, аша лелош дерг хӀун дин ду, шайн тахана бусалба саг вийча, ара а дойла, дӀахӀотта шуьгахь доьналла ца хилча. Оцу кепара шу кхерийча, суна чӀогӀа хала хета и бохург, чӀогӀа новкъа ду суна, тахана бусалба саг муха кхерар ву, Аллах воцчу. Конечно, цара устрашать дийр ду вай. Цара вай кхеро бахьанаш лелор ду цара. Но вай Делах кхаьрчарний, вай цхьаммо кхерор ма дац. Валлахи, кхерор яц вай, Россия пачхьалкхо ма ца кхерий. Тахана хӀун дийр ду цара? Тахана цхьа де хьалха велча, ши де хьалха тӀаьхьа велча, кӀезго къинош эцна, дӀаволу хӀокху дуьнен чу. Иштта хӀун хир ду, чӀогӀа ма хир дуй цига? Хир ма дац. Дела реза хила, Аслан, шу молодой, иштта хьала ара а дойла, шу лелаш, и чӀогӀа, ну, Дала со мела йоккха ма хир ю аса. Шу молодойчара иштта эстафета хьаэцна, хаза а хета, дика а хета, валлахи, гордиться а ду. Делан цӀарца баккха шу. Уггар хаза кӀентий бу-кх вай, нохчий кӀентий. ХӀун ду? Аса хӀинца жима тӀаьхьа ву резолюци йуьйшур ю, тӀаккха иза снимать дан мегар дара вай. Резолюци кху вай гуламе хьокъехь лаьцна, Ӏимран вийр хьокъехь лаьцна. Резолюци ю вай прокуратуре чуьра лур ю. Кхана вай чудала кехат дац, бакъдерг дийцича, кхана американча Касим Сулеймани бохуш, кхана накъост вара, цунна яхийтина йолу дрон ца яхьийта, кхана резолюцеш туххир ду моьттуш вац со. И дрон яхийтина, кхаьчна вопрос дӀа ца къовла, раз и навсегда. И кхайкхам бу-кх сан, американчашка бу, кху дуьнен тӀехь любой и иштта вайна тӀехь а, сирийчарна тӀехь ницкъ а бина дӀадоьрзур долуш хӀума дац хӀара. ХӀара Европан бале дер долуш ду, даьлла лаьтташ а ду хӀара, американчан бале дер долуш ду, дуьненан бале дер долуш бу, совца ца бахь. Цундела сан дехар ду-кх Америкига а ду, Америкига тахана и технологеш а, ницкъ а бу, цу НАТОга а ду. Ша Касим Сулеймани яхийтина йолу дрон дӀа а яхийтина, Путине карташ саца йина, акт справедливости цара ца йой, дуьненна бале ваьлла саг ву, дуьнено сацо везаш саг ву. Хьалха муха сацабора, хӀинца иштта сацо безаш бу. Тахана президент ву бохуш ву, законный президент вац Путин Россия. Незаконный президент ву, тӀаккха незаконный президент хилча, цунна и дан догӀуш ду, дан бакъо ю, бакъонаш нисдала долечу хенахь. ТӀаккха цхьа хӀума ду, американский президент вийна подозрение ю, Кеннеди вуьйш хенахь, и КГБ, тахана Путинца лелош, Путино лелош йолу КГБ-но вийтина Кеннеди. ТӀаккха и Кеннеди вийча, дуьненна бале болчу, дуьненна атомный оружица угрожать деш хилча, сацо веза Касим Сулеймани ма региональный бен вацара, атомный оружие яцара. Путинига атомный оружие ю. Путин сацо везаш ву. Путин я чуволла везаш ву, я дронаш дӀа а яхийтина, дронаш шен цхьа точка хӀоттабан безаш нах бу уьш. Уьш оцу дуьненна бале бовла болуш а бу, уьш вай дӀаала дезаш ду. Вуьйр вуй цара кхийра, бакъдерг дуй. Иза дуьненна юкъара лелаш долу низамца догӀуш хӀума дуй. И вай кхуьйрар дӀаала йиш яцара боху, вай харцо тӀе йолу, харцо тӀе ялийта йиш яц. Вай нохчий ду, нохчий чур и шен хӀун ду, нийсонна тӀе гӀерташ. Нохчий даима кхиавеш ву уьш нийсонна тӀе гӀерташ. Ткъа вай боху, цхьанний нехан латта хьало ца боху вай, бехк боцуш болу нах хьийзабе ца боху вай. Вай боху, вайна вий 300 тысяч саг вийна боху вай. КхозлагӀа декъа къоман, кхозлагӀа декъа зударий, бераш хьийзабина, чубихкана, багабина, лелхийтина, Вай кху дуьнен чохь сагана дагадогӀун доцуш долу хӀума дина цара вай нохчийн къоман тӀехь. Оха лаьтта Рубатес дийцина соьга, дуккха хӀумаш кхин а наха а дийцина соьга. И хӀума гинарш, цу пленнехь хилларш, цара цу тӀехь лелош дерг, лелийна гинарш. Вайна массарна а хууш ма дуй. ТӀаккха тахана вистхиллийра аьлла. Хьалха совет Ӏедал долуш мысли преступление олуш цхьа хӀума дара, хьан мысли, хьан ойлано еш преступление олий, хан тухий чувуллара цу хенахь, совет Ӏедал долуш хенахь. ХӀинца хьан мысли преступление йича хьо вуьйш ву. Кхузахь свобода слова ю, тахана Германин, Меркелин, хьан преступление йича хенахь, сан кхеран паччахь, кхеран гражданин со воцуш, ара а ваьлла сайн аьлча, со цхьаммо вуьйр а вац, цхьаммо чу а вуллур вац. Бух болуш ас къамел дан. Харцо доцург ас кхоллахь проблемаш хир ю суна, но ас бух болуш дерг, ас доказать деш, ас и дийцича, суна цхьаммо хӀума а дийр дац. ТӀаккха тахана вай кхуза Европе, вай махкахь и йиш а йолуш, кхуза Европе хьа а даьккхина вай, кхузахь вай и хӀума заявить вай дича хенахь, вай тоьхна, короче, дойуш ду. Барбери саг оццул тийша а тийшина, чу а ваийтина, вуьйш волу саг инзаре доккха хӀума ма ду вай. ТӀаккха вай ара а ца дойлуш, вай хӀума а дийца а ца дийцуш, кхайкха а ца дийцуш, кхунах гӀуллакх хир дац. Вай зайчикаш санна дӀа а лойтуш, Ӏийча санна гӀуллакх хир дац. Зайчикаш цкъа а ма ца хилла. Вай герга тӀехь зайчик ма яц, вай герга тӀехь борз ю. Борз хила ма еза, яла, яц, со россиянин ву аьлла деза. Да. Нийса боху, Аслан. Мегар ду тӀаккха, Муслим. Putin ist Faschismus. Putin musst du deine Militia und deine Soldaten aus Tschetschenien rausbringen. Du eine Kindermörder und Zivilistenmörder. Я хотела бы, чтобы ты это сказал. Raus aus Syrien, aus Tschetschenien, aus aller Boden. Du bist ein Terrorist. Hör auf, die Kinder in der Welt zu töten. Putin, Kindermörder. Wir sind jeden Tag hier. Inshallah. Auch dran denken, dass wir ein Zelt auch genauso, was tut diese Firma hier? Ja, aber gibt es keine Leute mehr? Dann Muslim, Ukraine auch, sie machen das. Wenn wir immer diese 3 Millionen hier, sonst politisch, dass sie kommen.